Txog hnub no koj tias koj yuav mus. Nyob zoo txhua tus, hnub no kuv yuav los qhia nej hnav txog peb cov khaub ncaws. Ua ntej tshaj plaws nej los hnav rau kuv yog lub tsho hnav, lub tsho tag ces nej hnav txog rau daim txiab no, ces nej muab khi rau na. Nej yuav siab daim sev kom txwm rau nej lub xub ntiag lossis yog ntawm nej rooj dhia tiab no txawm tias nej dhia los nws thiaj tsis tawm nej qhov no na, nws thiaj zoo nkauj os. Txoj hlab na, ntawm no nws muaj ob txoj tw no yom, nws muaj ob txoj tw, nej yuav tsum siab txoj tw kom uas ncaj ncaj nej lub pob tw li no ces nws thiaj li zoo nkauj os. Ntawm no nej yuav tsum muaj ib tug koob coj los khawm rau kuv thiab, muaj ib tug koob li no los khawm rau kuv thiab na yom. Thaum uas nej los hnav thiab khawm tag li no lawm, nej los kho rau kuv nawb. Piv txwv li hais tias ib yam nyob ntawm xub ntiag no no ces nej yuav pab muab rub rau kuv kom qhov no nws ncaj tom saum no ces nej hnav nws thiaj li zoo nkauj na yom. Hnav li no tag nej yuav tsum nqus hauv qab no na, nqus hauv qab no kom nej sab xub ntiag no nws zoo nkauj. Qhov no tag no ces nws tshuav ntawm sab qhov tso no, nej yuav tsum nqus rau kuv na, nej yuav tsum nqus ob sab tib si os, ob sab tib si rau kuv na. No ces ntawm no nws zoo nkauj, sab xub ntiag no nws zoo nkauj lawm na yom. Txog rau tom pob tw na, tom pob tw ces nej yuav nqus rau kuv kom txoj hlab nws haum haum rau nej lub uas pob tw na yom, nqus txoj hlab kom nws haum haum rau nej pob tw na. Ces tshuav ntawm qhov no thiab, ntawm qhov no ces nws kuj yog ib qhov uas nej yuav tsum nqus qhov no thiab na yom, nej yuav tsum nqus qhov no kom nws zoo zoo nkauj thiab na. No li no ces nws thiaj li uas sexy rau nej lub cev na yom. Ces kho tag nej yuav tsum los kho txoj hlab no thiab vim tias qhov no na ces nws pheej tsis tsim li no ces nej yuav tsum nqus rau kuv kho lossis yog tias nej khawm ib tug koob ntawm no thiab nws thiaj li zoo nkauj sexy na.